Mae Seicoleg yn bwnc sy'n cael ei ddysgu yn Aberystwyth ers 2008 ac yn croesawu dros 100 o fyfyrwyr o 4 ban byd. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Bod ei niferoedd ar gynnydd, rydym yn rhoi pwyslais mawr ar sicrhau bod y myfyrwyr yn cael croeso a chymorth i fod yn rhan o'n cymuned. Mae gennym amryw o labordau lle mae'r staff yn gwneud gwaith ymchwil, ond lle mae'r myfyrwyr hefyd yn gwneud eu harbrofion eu hunan ac yn cael profiad ymarferol o ddefnyddio'r offer sydd ar gael. Mae'r offer yn cynnwys teclyn olrhain llwybr y llygaid, siambr am ddifadur synhwyrau, offer mesur ffisiolegol biopac, labordy datblygiadol a chegin fiolegol. Digon i dy gadw'n brysur. Mae'n graddau gyd yn cynnig sylfaen i raddedigion gael statws siartedig, pyn wyt ti eisiau astudio seicoleg fel pwnc anrhydedd sengl neu anrhydedd gyfun gyda throseddeg. Mae Ansawdd Addysgu'n sicr o fod yn ychal. Mae Aberystwyth yn dref prifysgol fywiog, yn gyrchfan glan môr a chartref o ddigartref i ryw 9,000 o fyfyrwyr. Mae mwy na 200 o glybiau a chymdeithasau i ddewis o'i plith, felly mae digonedd o gyfleoedd i gwrdd am myfyrwyr eraill a llenwi eich amser hamdden. Drwy gydol y flwyddyn mae'r dref yn llawn bywyd gyda myfyrwyr o bob cwr o'r byd yn heidio yma a thwristiaid yn cael eu suo yma i fwynhau golygfeydd Aberystwyth gan greu naws cosmopolitan amlwg i'r dref. Mae'r gradd yn cynnig cyfle i fyfyrwyr astudio dramor mewn amryw o leoliadau cyffroes, neu treulio cyfnod mewn gwaith. Trwy astudio yn yr Adran Seicoleg, rydw i wedi cael y cyfle i astudio dramor, neu'r opsiwn i ddewis blwyddyn mewn diwydiant. Trwy fy amser mas yn y byd gwaith, rydw i wedi cael blas o'r byd proffesiynol, a dwi'n barod i lwyddo mewn unrhyw faes ar ôl graddio.